i ni ar fin mentro ar y Phoenix, y zipline sedd cyflyma yn y byd. Rhaid ni teithio yn y fan nawr lan i dop y mynydd. At y Phoenix. Yli uchel di o. Yn rili uchel. Mae yn uchel. Waw, ti'n nerfus? Nagw, ddim ar hyn o bryd, Na. achos fi mewn fan. Fi'n siŵr pan fyddai ar ddibyn y graig fyddai'n crynu. Wow! Oh, Oce, wow. O, mae Molly newydd droi i chdi bach. Mae hwnna'n uchel. Wow. Da ni ar dop y mynydd a mae'r staff yn paratoi yn barod i ni gael mynd lawr y zip. Ond pwy sy'n mynd i fynd gynta? Dim ond un ffordd sydd i benderfynu. Carreg papur siswrn wrth gwrs. O ie. Barod? Barod. Okay. 3, 2, 1, dangos! Dwi'n mynd gynta. Fatha bod yr her yma ddim yn ddigon ar ben ei hun. O na, mae Stwnsh wedi penderfynu roed her arall i Owain neu fi cyn i ni fynd ar y zipline. A mae o dan hwn. Felly, mae'n rhaid i ni gofio yr holl wrthrycha yma erbyn cyrraedd y gwylod. A dwi'n cael 45 eiliad i gofio gymaint ohonyn nhw. Iawn. Speaker, dŵr, vouchers, pop sockets, trainer, pay Stwnsh, sosban, beiro, be di hyn, crayons, ffôn, het, Stwnsh adwn, afal, siswrn, llwy, brwsh gwall, iawn. Dwi'n mynd i gofio hyn i gyd, gobeithio, ffwr a fi. Fi mor falch mae Leia sy'n mynd gynta. Oh no! Joia! Waw, oedd y zipline yna yn anhygoel. Ond, mae'n amser i mi weld faint o'r eitema oddi ar y bwrdd dwi'n gallu cofio. Pay Stwnsh, pop socket, trainer, vouchers, beiro, potal ddŵr, brwsh, afal, siswrn, crayons. Yna beth arall? Dwi'm yn cofio. Dyna ni, hynna dwi'n cofio. Mae Leia wedi hedfan i lawr y zipline yn rhoi i nawr i edrych ar y gwrthrychau. OK! Mae dyn ni llwy de, ffôn symudol, siswrn, beiro, crayons, sosban, headstones, afal, vouchers, speaker, pop socket, esgid, afiach, pay Stwnsh, wrth gwrs, potel ddŵr a brwsh gwallt, OK? 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, bant ni! OK! Wow! Yeah!
anhygoel am brofiad. Ond beth mae geiriau yna? Llwy de, sosban, afal, brwsh gwallt, esgid, ffôn symudol, siswrn, beiro, pensiliau lliw, pop socket, potel ddŵr, pay stwnsh, vouchers, speakers a hat! Dwi dal yn crynu ar ôl yr holl adrenaline ows. A fi, ond pwy gofiodd y fwyaf o eiriau sgwn i? Mae'n amser i ddatgelu'r sgôr. Faint ges di le a gaffi? Ges i 10 gwrthrych yn gywir. Be am chdi? Ges i 15 allan o 15 baby sy'n golygu fi sy'n ennill yr her. Mewn gwirionedd, mae'r ddoi yn ni wedi ennill heddi, achos pa mor cool oedd hwnna? Oedd hwnna mor epic. Dwi eisiau mynd eto. Gawn ni? Awn ni. Tip!